Ministériu Edukasaun sei fó ezame segunda via ba estudante sira ne'ebé hola parte iha Jogu Desportivu CPLP. Lia hirak ne'e hato'o husi Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares ba jornalista sira, liga ho estudante sira balun ne'ebé tama karantina prepara ba Jogu CPLP, nune'e sira sei la konsege tuir ezame segundu períodu ne'e. No ministra komunika ona ho Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, oinsá mak bele haree asuntu ne'e, fó prioridade ba estudante sira atu tuir Jogu CPLP ne'e, no joven ne'ebé iha prestasaun di'ak presiza valoriza. Tanba ne'e, Ministériu Edukasaun nafatin fó oportunidade ba estudante sira-ne'e atu sira bele tuir ezame segunda via, ka halo aula reforsa ruma, nune'e estudante sira labele lakon sira-nia aprendizajen. Ami iha komunikasaun ho Ministériu Juventude, Arte Kultura, kona-ba asuntu ida-ne'e, i Ministériu fó prioridade ba sira atu bele tuir jogu sira-ne'e hotu, tanba ita haree katak ne'e joven sira ne'ebé iha prestasaun, ne'e? Sira prestasaun di'ak, ita tenke valoriza sira. Depois, Ministériu Edukasaun, husi kotuk ami servisu oinsá mak atu bele fó nafatin oportunidade ba estudante sira-ne'e atu iha talvez ke ezame ruma sira bele segunda via, ou ka ita mós bele halo aula reforsu ruma ba sira, atu nune'e sira labele lakon sira-nia aprendizajen. Maibé ita enkoraja nafatin atividade sira ne'ebé mak bele fó oportunidade ba joven sira atu bele uza sira-nia kapasidade sira-ne'e atu bele iha prestasaun di'ak liu iha sira-nia vida joven. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.